A lo mejor aquí hay algo. Dios, ¿puedes subir más lento? No, no hay absolutamente nada. Ahora. ¿Y cuando me quedo sin balas? What the freak? Que estoy a punto de quedarme, tengo 6 balas. Ah, fuck. Sí, es esto. Lo de poner paquetitos es esto, pero no me han enviado. ¿Tengo que hacer algo aparte de ponerlo? Es esto, pero no me ha llegado nada. He puesto esto, pero no me ha llegado nada. Tendré que ponerlo en otro sitio, a lo mejor. Voy a ponerlo como en el medio. Ah, vale, que tengo que darle luego al este. Vale, vale. Vale, vale. ¡Au! Vale. No, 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 no. ¿Tú sabías que se podían romper estos, Pablo? Au. Esto es bastante la clave. Ah, vale, los balcones, claro. ¿Por qué? Porque no te atropella, claro, los balcones, ¿no? Au.
Vale. Hombre. What? Pull out all the AI's memory boards before the pod's ejected. The black memory boards are locked. Go after the boards with icons over them. You can unlock memory boards by destroying the mechanical components that they control. Any boards you remove can be used to build our own AI weapon. Memory boards have different functions according to the icons displayed over them. Go ahead and take whichever ones you want. Creo que he entendido lo que hay que hacer, pero a lo mejor no. Visitará más adelante, vale. Adiós. A tu casa. ¡Qué asco me da! Se eyecta y se va a su casa. ¿Historia? Un poco de historia, ¿no? Puede estar bien. That was an unmanned weapon. A prototype. I made it myself. Who are you? I work here. Well, used to, anyway. Name's Huey. Christopher Randolph. And who might you be? You don't look like one of those mercenaries. Me. I'm an entomologist. A fighting entomologist? Yeah, I specialize in butterflies. I'm here to catch Ulysses. Ulysses? Huh. I didn't think they lived in Costa Rica. Morphos, maybe? That's it. Need to get some before the Washington Treaty goes into effect. Says here Morphos aren't covered under the treaty. Must have slipped my mind. You sure you're feeling alright? Anyway, long story short, the butterfly got away. So how about it, Doc? Did you make that big butterfly too? Yes. And no. What was that thing? What are they doing here? Huh. Something tells me you're no ordinary entomologist. The nukes were loaded on that machine. The project's entering its final phase. Project? That's right. The thermonuclear warheads they brought in, the bases scattered throughout Costa Rica, the mercenaries, the AI weapons, the research we were conducting here. It's all for this. We used this facility to develop unmanned weapons. Unmanned? Robots. The one you just fought was a pupa. There's also a flying type called Chrysalis, and a treaded type, the Cocoon. Adiós.
Adiós. Motor control, Jefes target finales. detection, tracking, attack, capture, and transport functions are all controlled by an electronic brain. There's no need for a human pilot. They can only follow simple commands, though. Why build them here? For the CIA. They invited me here a year ago. That's who that guy was. CIA's station chief for Central America. Goes by the name of Hot Coldman. Apparently he was some sort of hero back at the height of the Cold War. He's the one running the show. We called it the Peace Walker Project. Peace Walker. Walker. They're going to deploy a new type of nuclear weapon along the Caribbean coast of Latin America. A mobile, unmanned nuclear platform. Unmanned nuclear platform. A fail-deadly system that can automatically move into position and launch a retaliatory nuclear strike. It can move on its own, and stealth shields it from radar and satellite detection, drastically reducing the risk of it being destroyed in a preemptive strike. And this is the new deterrent. Supposed to be. The problem is the locomotion system. There's no dry season in the Caribbean. It rains all year round. The terrain is full of tropical rainforest. A lot of the time you can't even build a proper road. So I went back to where it all started. What's that? Legs. Walking power. A mobile launcher carrying a thermonuclear warhead even more powerful than the Soviet RBS-220s. That's Peace Walker. Chico's Pesquisco. We did the assembly and field testing here. Walking nuke. I sort of borrowed the original idea from behind the Iron Curtain. The missing link between infantry and artillery. Metal Gear. Metal Gear. But they'd actually need to deploy dozens of them. Coldman needs funding for that. And to get it, he's planning a test, which will also serve as a demonstration for the folks back at Langley. Wait, he's launching a nuke to prove that his perfect deterrent works? In his words, to prove that if someone attacks us, we will strike back. Put simply, nuclear deterrence is the idea of using nukes to keep nukes in check. If one side launches nuclear weapons, the other is sure to launch theirs in retaliation, which makes launching an act of suicide. In the end, neither side can use its nukes. It's thanks to this doctrine that the world's two superpowers have avoided all-out confrontation. Nuclear deterrence has brought us peace. At the very least, it's prevented another world war from breaking out. But the theory of nuclear deterrence exists only on paper. In reality, there's no guarantee that either side would follow through with retaliation. There's the chance that a preemptive strike will destroy all the missile bases, render them unable to retaliate. But the biggest flaw in the theory is that the decision to retaliate has to be made by human beings. Let me give you a real-world example. Let's say Country X launches first against Country Y. If the people in charge of Country Y are like you and me, they're not going to be able to retaliate, knowing that they're effectively ending all human life. So then the weak link in nuclear deterrence theory is the uncertainty of retaliation. Bingo. And that creates a loophole Country X can exploit to launch the first strike. Which is why we designed the system to be unmanned. With Peace Walker, retaliation is certain. It chooses the appropriate target and launches a retaliatory nuclear strike, every time, without needing human input to make the call. Launching a nuclear strike against Peace Walker is tantamount to pushing the launch button against yourself. It closes the loophole in nuclear deterrence theory, rendering our friends in Country X completely unable to launch. What Coldman is saying is that to achieve this goal, we need to demonstrate that retaliation will be carried out by a machine. He will launch his nuke. And then his version of deterrence will be complete. And you believe him? I believe in peace through nuclear deterrence. Why? My father worked on the Manhattan Project. He put his whole life into that research. And all it created was this illusion of peace called deterrence. And then I was born, unable to walk.
I had no choice but to face up to the nukes. But if they do end up launching, it'll all have been for nothing. They've got to be stopped. Where'd they take the warheads? To a base near the border. The final test is 5 days from now. Where's the base? You're gonna stop them? It's kind of a hike. And besides, there's a surefire way to halt the project. You see, Peace Walker isn't quite finished yet. What do you mean? It's missing one last critical structural component. The AI. Its brain. The reptile pod, the electronic brain I was working on, can only follow commands like, go there, Sí, attack that. I sí. guess you could compare it to the human cerebellum. But for nuclear deterrence to work, Kojima nos está contando una historia. Espera un momento. it needs something to analyze the huge volumes of data coming in and select an appropriate target for retaliation. Hence, it needs the high-level decision-making ability of a cerebrum. A mechanical cerebrum. The hardware configuration is modeled on the human brain, similar to the pod I work on, but its role is completely different. Where's it being made? A research lab to the north. An AI expert named Dr. Strangelove is developing it. Very hush-hush. Dr. Strangelove. Strange Love. Recruited from the States too. In the field of AI, there's no one better, that's for sure. But man, what a basket case. She hates everybody. Go to the lab and destroy Peace Walker's cerebrum. I'm pretty sure they haven't finished the final calibrations yet. I'll lend you my ID card. It'll get you through security at the lab. Oh, and one more thing. What's this? A letter of recommendation? Yeah, it's from me to Dr. Strangelove. Don't read it, okay? El romance. Sí, sí, estoy aquí, hombre. I'm done with science. Paso tanto tiempo sin tocar el mando que PlayStation Now se piensa que no estoy jugando. Probably already halfway to hell anyway. Que es un poco cierto también, ¿no? So fast. Why not join us? Our place is outer heaven. You'd fit right in. Outer heaven? Yeah. I'm probably better suited to something like that than this paradise. Se llama como Hugh, You get a free creo. room trip for signing up. Enjoy it. You'll feel a butterfly. You're an agent, right? Who do you work for? Me. I was a Cold War tool, same as you. Now I'm not so useful anymore, so they cut me loose. I don't answer to anyone. Call me Snake. Snake. That name seems familiar somehow. That's probably just deja vu. See that there? Beyond the cloud forest? See those ruins? Yeah. That's where you'll find Dr. Strangelove's lab. Madre mía, pero eso está lejísimos. Me tardan meses en llegar ahí. Pam, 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 pam. Un país sin ejército. Tiempo invertido. No. Oh, C. No. Sostenido los planos de diseño de la siguiente arma. Planos, suministro, apoyo, arrojar. Sostenido los planos de diseño de la siguiente arma. Planos, granada, chaff. Tienes planos de diseño, planos. Visión nocturna, bien hecho. ¿Va a haber misiones de noche? Bueno. The doctor's safe here with us. Huey, how are you feeling? Never better. This is quite the pad you've got here, boss. I'm impressed. Call me Snake. Whatever you say. Like it or not, everyone here calls you boss. Grande. By the way, if you're at all interested in improving your tech, by all means assign me to the R&D section. I'm pretty sure I'll be of some use. Once we have the necessary materials and blueprints, we can start work on that bipedal mech. I appreciate that, but are you sure you're okay with having your work used for war? I'll be using it to keep past mistakes in check. If I can help thwart the Peace Walker project, I'm happy to do it. Deterrence theory, Huey style, huh? Anyway,
If you need any intel on the enemy's weapons or electronic brains, contact me. I've been given my own frequency. Sounds good to me, Doc. Sounds good to me. Good. Whatever the means, you must put a stop to their plans. Muy bien. Pues muy bien. Vamos a organizar nuestra base. You mind if we powwow for a sec? Sí. What now? MSF brand rations? Actually, that sounds... No. With all the men we have now, it may be time we started sending some of them to other countries. Dios mío. Dispatcher marks. How else are we gonna keep feeding the crew we have? Caso bien con Miller, que está siempre pensando en cómo expandir el negocio. Select outer ops from the mother base menu. If it goes really well, we might even get new recruits, weapon design specs, or leads on new missions. We can deploy any vehicles or large-scale weapons in our arsenal as well. And if things don't go really well? Yeah, we could lose men. I won't try and force you. You're the one calling the shots here, boss. Bien dicho, Genko. Ahora la leemos, ¿eh? Ahora podrás desplegar unidades mercenarias a zonas en conflicto que soliciten sus servicios. Despliega las tropas desde el menú Operaciones Exteriores. Ah, mira. Way, alistado. Ah, mira, ya lo hemos fabricado. Bien, y la MG también, bien hecho. Muestra las fuentes de sonido cercanas, como símbolos animados, los objetos cercanos, ¿no? Un prototipo que solo funciona si estás tumbado o contra un muro. Ah, mira. Le ha dado un valor al estar pegado a la pared, bien hecho. No, ¿a qué película hace el guiño, Pablo? De Doctor Strangelove, ¿a qué película de Kubrick? Tarjeta de identificación, pase de seguridad, permite hacer el laboratorio de Strangelove. Sensor unidireccional, visualiza los sonidos con ondas. Granada de chaff. Esto no sé qué es. ¿Qué hace esta granada? ¿Chaff era la que neutralizaba los estos? Gafas de visión nocturna, bien. A ver, ¿algún rebelde? No, bien. ¿Eso de visor de maquetas? ¿Es algo? Ah, es esto, ¿no? Simplemente. Mira, se está montando ahí otro... Se está montando otro complejo, ¿eh? Miller está aquí viviendo la vida, ¿eh? Este complejo se parece infinito al de Metal Gear 2, ¿no? Dios, míralo, madre mía. Que va a tope con lo que viene siendo ingeniería. Pom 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 pom. Había un sitio donde podía verlo todo. No son los mercenarios, no son la legión extranjera. MSF es una empresa, un nuevo tipo de negocio. Segundo al mando de Mother Base. En inglés se llama así, Doctor Strangelove. Aquí en España le pusimos teléfono rojo, volamos hacia Moscú. Ah. What the hell? Los actores que meten los juegos... Bueno, a él no le gusta el cine. Sí, le gusta mucho el cine. Además él lo dijo. Lo típico de que veía una película al día, siempre antes de dormirse. A crear su fusil. Y a ver, de objetos que tenemos para crear. Pum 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 pum.
Así que Kojima Production haría películas. Hombre, claro. Si empieza a ganar dinero, seguramente financie películas. Con lo casado que es. ¿Qué vehículo hemos desbloqueado? Ah, ninguno. Los 14.000. ¿Qué es? ¿Qué es esto? Ah, la granada chaff. Son 20.000, no puedo. Granada de humo 2. Esto no sé qué es. Vamos a construir lo que es barato. Y vamos a quedarnos con 9.000, que luego pasa lo que pasa. De momento. Eso es lo bueno de que vean tantas películas, claro. Que hace buenos argumentos de videojuegos. Vale. A ver, ¿y esto? Consultar la base de datos móviles del jugador. ¿Era esto lo que he visto antes? Sí, esto es lo que he visto. Creo. Pero antes podía pasar... No. Ah, vale, no, era cuando transfería, vale, sí. No, esto. Vamos a hacer... ¿Es esto? No, ¿dónde está lo de operaciones exteriores? Ahí está. Recibir regalos de otros jugadores o enviar regalos. Esto supongo que es basado mucho en el online, ¿no? ¿El tutor de operaciones exteriores? Sí. Operaciones exteriores puedes enviar unidades de conflicto para participar en combate. Los combates tendrán lugar a medida que el tiempo avanza, completando misiones de operaciones principales u operaciones adicionales. Si tus soldados tienen ese éxito, obtendrán experiencia y ganarás más PMB. También puedes obtener recompensas y reclutas de las zonas a las que ayudas. Sin embargo, si te derrotan, los soldados pueden volver heridos o no volver. Si un vehículo sufre daños en combate, podrás sacarlo temporalmente del combate para repararlo. Aquí termina el tutorial. Vale, esto mola, a ver. Mira una zona de conflicto. Destruir unidad de infantería. Movilizada. ¿Qué es eso de E? Entonces, por ejemplo, infantería. Destruir la unidad de infantería. Misión. Skylark. ¿Cuántos son ellos? 2. No. No. ¿Cómo puedo quitar? Ahí está.
Vale, de momento vamos a hacer esa y vamos a ver qué pasa. Que no quiero líos. Guardamos. Vale. Y hasta aquí llegamos hoy con Metal Gear Solid Peace Walker. O sea, sin guardar, ¿verdad? Todas, ¿eh? Vale. Vamos a cerrar el PlayStation Now. Y vamos a mirar rápido lo del tema del OBS Live, que tengo mucha curiosidad. Cerrar juegos, sí, gracias. Muchas gracias. ¿Estás en modo mando? Sí. Ever. ¿Se ha petado? No. Vale. A ver, lo has puesto aquí en el este. A ver, ¿qué demonios es esto? Me dice all in online solutions and activity request. Way to clear your chat activity feed. From OBS. Play songs and videos from integrated streaming overlays. Esto es bastante la clave, claro, tenerlo todo en OBS y así no tener que tener varias cosas abiertas, la verdad. La verdad es que sí. Vale, pues me lo voy a bajar y voy a ver si me guarda la configuración y pues si puedo tener todo, empezar a usar esto, claro que es mucho más cómodo. Voy a verlo ahora. Gente, muchísimas gracias, maldita sea, por haber estado por ahí, por haber estado por aquí un día más. Nos vemos probablemente mañana, pero no sé con qué. No sé si con más Metal Gear, dependiendo de si estoy solo o estoy con Kata o no estoy o lo que sea, veremos. Pero en principio me apetecería continuar Metal Gear porque si lo alargo mucho en el tiempo se me puede hacer eterno y me puede aburrir. Así que ahora que estoy disfrutando el juego, la verdad, lo estoy pasando bien. Y he pillado carrerilla, voy a ver si le doy una a esta porque me gustaría pasarlo, por lo menos este mes, pasármelo. No creo que me dé tiempo a pasarme este y Metal Gear 4, pero por lo menos este sí me gustaría. Y luego la verdad es que no sé qué voy a jugar después de esto. No sé si me pondré con el 4 o haré otra cosa. Gente, muchísimas gracias de verdad por haber estado por ahí. Y ya sabéis, maldita sea, mantened la llama viva. Hasta mañana.